Helgi Sveð. Nei, Sveð. Verið velkomin í þátt nummer 8 af helgin blessaður. Sæll. Hvað segirðu? Ég segi hérna. Velkomin til Lagkvörður aftur. Enn og ný. Þú fórst bara stutt Reykjavík núna. Já, skrapsuður, vinna smá, koma aftur, eittur og bingo. Já, nefn með þig. Já, svona þegar maður með svona... Já, góða tengið þitt sem redd sér bílum. Já. Það bara komið. Ég svo fyndi að núna, þegar þessi þáttur í loftunni til þess, eða þú þá horfa núna í álöðu þetta föstu þig, eða þú horfa hann live, þá ég í Reykjavík. Já. Sniðug. Gott kerfi. Þetta svo sniðug. Herðu. Þetta þýr eru bara lengi sam. Það látt sem hins eitthvað voru. Nei, látt sem þeir voru. Herðu, við ætlum einmitt að fara beint í fyrsta aðri vegna þess að okkur langur svo kynna inn næsta gest. Já, þetta er svolítið flottur. Þessi er með allar upplýsingarnar. Allar upplýsingarnar. Við okkur hefur, sko, þetta er hvað næst tæknihóllin Helga. Já, það verður tæknilegur þáttur. Þetta verður tæknilegur þáttur. Já. Og ég bara mjög sáttu við það. Þú ert nú reyndar búin að sjá mest megnis af þessu efni, sko. Hérna, ánum við kynnum inn Mr. Google. Mr. Google. Þá hérna... Ætlum við að kenna fólki að googla með Microsoft. Já. Tired of search overload? Introducing Bing. The better way to Google. Bing helps you Google the best choice faster and shows related Googles right there on the results page. Bing knows what you like to Google and Googles it based on your previous Googles. Say you want to Google hotels in Dublin. Bing can Google that easy. With Bing, you can Google anything you can think of. Google hotel info, Google coffee shops, Google health information, Google restaurants. It's all Googled lightning fast by Bing. Stay informed with Bing's extra features. Google News, Google Docs, Google Images, and Google, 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 Google. So remember, the next time you Google something, Google it with Bing. That's G-O-O-G-L-E. It with Bing. Við þurfum bara að fá meistara Google til að útskýra fyrir okkur hvernig þetta myndband eða útskýra fyrir okkur myndbandið. Því að þetta er aðsend efni frá honum. Já. Hörru, Teddi, frændi minn. Frændi þinn. Vinnur í, ja, hann kynir sér bara sjálfur. Það mjög skemmtilega. Já, bara gjör svo vel, Teddi, fá þér sæti, kom með tölvuna og grænu flöskuna. Hérna, ég ekki alveg viss með þetta, Teddi, þetta ekki makk. Þetta passa svona flott inn í rítaröðinu hérna, hvít, svart, hvít. Hvít, svart, hvít. Já, já. Þín eru plasti, mín eru áli. Já, mín líka. Þú veist að Apple er going green. Going green. Já, hérna. Þannig að... Mín er minnin ykkar. Herðu, fyrsta sem við sjáum þegar hann kemur þetta, það Google Chrome. Já, þetta er af hverju við ekki, af hverju eru við ekki komin með Google Chrome? Af hverju eru þið ekki komin með? Hann komin út á Mac. Nei, hann bara í beta. Já, ég meni þið getur samt nota. Er hann komin á Mac? Hann komin á beta. Þetta er engin afsökun. Herru, Googling with Bing. Googling with Bing, hvað er þetta? Já, ég er náttúrulega að horfa þetta á þér. Þú sagði nokkur að hafa horta á þetta í þætt nei, hérna í vinnunum þér við erum hleyja á þessum svona tuttum sinum Þetta eru nokkur vikum sko Heri, Já, þetta er sem þetta einhver guður sem er að leita er náttúrulega að googla Já, þetta var nýja vilin, nýja hérna leitavilin frá Microsoft Uppbóltsvinu þinn sem nú tók yfir Yahoo Nýlega Þetta er alltaf að gerast En þeir eru alltaf að vera í staðin fyrir þeir eru alltaf að hætta með Yahoo Já, það eru ýmislega þeir sko Er það ekki? Leitarhluti Yahoo á ekki að verða engu Já, nei, nú bara Bing leitar hluti Yahoo Er það svoleiðir? Það er stefna Er þetta samt ekki svona klassíst Microsoft, þú veist, eins og þau gerir vista þá gerir þau vista og tróðu svo ógeðaslega mikið einhverju drastlíða að það virkaði ekki Verður þetta ekki eins? Verður Bing ekki bara eitthvað svona geðvegt þung leitavel? Segir hann bara? Skoða það bara Sko, það sem við Þetta er meitt álít á Microsoft Nei, sko, það er Google, Mac Nei, sko, hérna Hún virkar eða, hún svolítið kúl og þær eru margir búin að gefa henni smá tækifæri en en hún, jú, það svona svolítið svona ekstra fítur sem eru algjör óþarfi Já Það er snillt bara næstni, beint í næsta lið þá erum við tökum á yfirhund þetta Við ætlum bara að fá allar innherja upplýsingar frá Google sem við getum sko. Hann verður rekin Ég fæk sér leiði hérna Það fyrir þetta sæki leiði Það í gegnum rættúrulega Já, já, já En hérna, svo við erum að tala Microsoft þá erum við að halda þess áfram í Microsoft og þú fannst, Helgi eða fækst aðsend Þetta var Á Twitter Við skulum tala Twitter eftir þetta vídeo Þú ert að hérna þetta vídeo Sko, hætti, mér fannst Já, spila það bara A practical pressure sensitive keyboard
In this work, we demonstrate a pressure-sensitive keyboard which both looks and feels like an ordinary keyboard. It leverages existing keyboard manufacturing technology. A buckling rubber dome creates the tactile feel and presses on three flexible membranes. The membranes are printed with resistive carbon ink. When the dome collapses, it applies pressure to the top sheet, deforming it into the hole and thus making electrical contact. The greater the force, the greater the contact area, decreasing the resistance. In this demonstration, the size and color of the on-screen key indicates the force level that has been applied. As you can see, this is a true multi-touch device. It measures the force on each key independently and essentially simultaneously. The keyboard can even be used as a low-resolution multi-touch sensor for gesture recognition. We next consider the use of the pressure-sensitive keyboard in gaming applications. Here, key force determines the rate of movement and the height of jumping. Most instant messaging applications allow users to change font style and size in order to better convey emotion. Unfortunately, this is impractical in a rapid conversation. In this demonstration, font size is proportional to key force, thus one can convey emotion instantaneously. Another feature of this demonstration is the overloaded backspace key. Pressing it lightly deletes a character at a time, while pressing it more forcefully deletes a word at a time. Hérna, þetta er svo töff, þetta getur verið skemmtilegt í töluleikjum. Þetta er einn af helst skemmtilegt í töluleikjum. Teddy, til dæmis var einn af bestu Action Quake spilurum Íslands. Já, já. Gekk með þér Teddy besti í gamla daga. Það svolítið síðan, sko. Það svolítið síðan. Þú hefði alveg verið til að hafa svona leiklabor sem þrýstið nemar á, þannig að þú ítir fastar á takkana fyrir hraðar áfram með til hliðar eitthvað. Og líka hversu hátu var? Það hefði ekki það skæði sko. Já, þetta er... Það skýtti ekki að vera ennþá betri sko. Þetta er ennþá betri. Það er kannski nýja nafni bara. Hvernig væri það? Þú varst náttúrulega bara þekktu í töluleiki heimann mundir. Þetta er bestið þegar ekki? Já, svona var góður það. Ég var að... Það er svo hófæm. Það er sko bara ego, null. Herri, fáðu þið meiri kallspenn. Þetta umræðan áðan. Ég get ekkert náði í Google Chrome eitir og bingo. Ég þarf að sæna mig upp fyrir development. Já, hvað þetta? Þú að hafa smá effort fyrir það. Ekki veinilega. Þú ert að makka það. Já, effort. Það alltaf effort það. Ég dánat að Internet Explorer 8 fyrir makka. Nei. Rekin. Rekin, eitir og bingo. Nei, hérna, höldum okkur nú við alvaran. Þetta reikabor svolítið kúl. Þetta að þýlitin til, einmitt fyrir töluleikina. Ég sé nú ekki mikla þörf fyrir þetta hérna í skrif því að það nú ekki á hverjum degi sem ég langar að skrifa love í einhverju risustónu stöðu. Alls ekki. Og hérna, en jú, í töluleikin þegar maður að spila bílaleiki, hérna, fyrstu persónuleiki eða hvað það til að hlaupa og skota og allt þetta, þá held ég þetta sé svolítið kúl. Já, ég getur trúið því. Og ég veist alveg líklegt að þetta eftir að koma svolítið meir í framtíðinu og leikir eða þróa út frá En það samt örgulega leiðilegt ef allt í einu tvöfaldar takki inn í bila og þú ert alltaf hlaupandi Leipur ekki leikir á Já, en ef tvöfaldar takki inn væri bilar og þú væri í einhverju fyrstu persónu skotleika eða hvað þá væri nú leikurinn bara leiðilegu kvartir og væri búin að fá því nýtt leiklabor Herðu, hérna, Teddy, Google, ég man eftir því Ég verð nú að segja eins og er Ég var nýbyrjar í stefnu og hérna, þú varst að ganga í gegnum símaferli viðtalsferli Já. Til þess að komast inn í Google Þetta tók sem tíma ég held ég að fyrir sjö viðtöl og svo buðið mér út on-site viðtal sko. Já, þetta hefur sem sagt leikt til hins góða Já, ég vissi það allan tíman sko. Já, það ekki Já, það var alltaf aðal stuði sko, þegar við buðið mér ókipins flug og allt sko, mér frá Akureyri þá hérna, já, alltaf að nota maður bara tæki fyrir að flytta út Bara eitir og bingo? Já. Fluttur þá út? Já, ég vissi að ég fyrir jún. Já, var það ákveðið? Nei, en sann sko, þegar maður fyrir þessi on-site viðtöl, var svona 8-10 manns, og það kannski bara einn eða tveir ráðunir. Þannig að maður verður bara heppin. Þetta var svolítið kúl. Hitt á réttu takana. En hérna, þú varst að segja mér líka á þann, það eru margir Íslendingar hjá Google. Já, já, við erum sjö. Þið erum sjö. Við erum tveir, já, ég einn á meginlandinu hérna, Evropu, og það einn í Írlandi og svo restin í Kanada. Það reyndar alveg einn eða tveir í hérna höfustöðanum, í Mountain View, Ameríku. Já, það hefur einhver einn, held ég, komið nefnir einmitt í fréttablaði, held ég. Já, einn er nokkuð frægur, já, einn var hérna í Chrome,
var að þróa Chrome og hinn er yfir Voice sem sagt framlýslinni hjá okkur. Já, VoIP-ið eða bara Voice. Já, hann er að þróa Google Voice. Google Voice. Á, alls konar samt að tjáni. En þú, hvað gerir þú hjá Google? Ég sé gagnaver hjá þeim og netkerfi og svona, alls konar skemmtilegt. Þú ert að setja um einhverja svona gagna stöðar eða ekki? Afröðinu stöðar líka. Já, já, verður þið mjög stöður svona. Það er bara sem ég þegar að, hérna, og sem tala við bygga samstarfsfélaga minnir í stefnu já. Fyrr samstarfsfélaga þinn að, hérna, þá að segja með þetta setja upp massa afröðunarsörfur fyrir YouTube. Er það publika? Það var nú ekki fyrir YouTube. Var ekki fyrir YouTube? Þetta var fyrir Gmail, sko. Ah, var það fyrir Gmail. En já, maður má veist ekki tvungi mikið segja með það. Nei, þetta er alltaf... Við skulum halda okkur innan leifilegra margra, nei, innan leifisgrár þetta, við þurfum halda okkur innan hennar. Ég með hérna nokkra blaðsýra hvað ég má að segja. Hörru, frænt okkur aðeins hvað, ertu með eitthvað YouTube eða Google? Já, ég með eitthvað góða starinnir hérna YouTube. Ok, líka, já, snill. Þú mátt lísta skjánum með hún lesta á, sko. Já, já, þakka eftir. Það þarf ekki að sjást þetta. Þetta var bara fyrir logo, sko. Já, þetta er þarf að sjást, þetta er flott logo. Halda Magnús svona, sko. Herri, já, til dæmis, á hverju mínútu, þá er 20 klukkustundum að efni upplota á YouTube. Hverju mínútu? Já, hverju mínútu? Já, á 20 klukkustundum af efni. Og til þess að fá þetta ég skoði raunhæft eða hugsið eitthvað sko að rúf stöð 2 ofarskjár 1 upplóti eða sem sýni nýtt efni 24 tíma dag í 60 ár þá gerir YouTube það sama á 60 dögum. Já, YouTube er sem að látu stærsta sjónvarpsstöð í heimi. Já, þannig lað. Já. Það er gríðarlega mörgir sem kíkina, það eru fleiri miljón leitir á YouTube á hverjum degi. Shit. Helmingurinn kemur utan Ameríku. Utan Ameríku? Já, þetta er ekki bara vinsalt í Bandaríkjunum. Þetta er svona 50-50. Já, cirka. Og meira, hvað er með meira, hvað er meira, þú ert með alveg lista. Já, sumt er ekki spennandi. Hvað er með eitt sem er ekki spennandi? Já, já, 40% internetnúta í Ameríku, upplata vídeum. Og YouTube. Já. Já, en ok, ef við höldum okkur í YouTube já. Og spyrjum þú út í Vimeo, er það ekki að hljæpina þinn? Hvað er Vimeo? Þetta er góður. Akkur er þetta ekki í jakkanum? Þetta er góður. Já, jakkja var eftir heima. Hvað er Vimeo? Nei, reyndar er alveg réttu þar, það er alveg hræðilega lítið notað Vimeo, þó menn eru svolítið á því að hérna, hátíkæðin sé nú svolítið góð hjá þeim, að hérna, ef við skoða tölundar, þá er fólkið á YouTube. Það notar YouTube. Vimeo er bara, það er hræðilega lítið. En það er YouTube snill, þú veist. Kostar. Það er gríðarlega góðan sjónvarpsþáttur í Íslandi, eða netsjónvarpsþáttur í Íslandi sem eru mikið byggður upp á YouTube. Já, ég hefði með þáttengt. Já, ég líka. Hann heitir Helgin, hann er húsalega, hann er að færast í aukana, það er vinsæll. Herðu, nei, við erum að hafa svo. Teddy, þú ert á Twitter. Herði, já, ég hef eitthvað að prófa Twitter. Eitthvað tíman, og þú settir sörun okkur hliðin í seðumstætti út já, á Twitter. Já, ég frétti það, ég skrifa að ég var að horfa upptökur og allt tíma að þáttir því. Já, þá skrifa bara já. Allt niður í. Hrundi síðan. Nei, hérna, Helgi, þig langar að tala Twitter og ætlar að koma einhver skot á mig. Nei, ég hef búin að finna mann sem ætlar að tala Twitter fyrir mig. Okay, guys, well, I'm gonna sit and I'm gonna express my opinion. I think Twitter is a piece of shit website that has no value at all. First of all, it is so obsolete that it makes a newspaper floating down a gutter, swollen with rain, seem even more valuable than that. Second of all, it is beyond pointless, okay? Who needs to update their fucking status every fucking goddamn 5 minutes, okay? For an example, I came across somebody's front page the other day, and I noticed their status was going to the store and picking out some food. What popcorn should I choose? And people are supposed to respond to that, and honestly, it really doesn't make any sense, okay? It really doesn't. And then 20 minutes later, the guy posted another status. I am paying for my groceries. It cost me $30.29. Like, I really need to fucking know that, okay? It really is beyond my comprehension, okay? What drives people to want to tell that at the entire world what they're doing at that very moment? It's like letting people in into your privacy. It's letting people into your personal life. People might say, oh, it's just another great social networking site for everyone to use. It's getting so hugely popular that even the president, even celebrities have them as well.
It's just, it really is just, doesn't make any sense to me. It really doesn't. It's like that one thing that we, that I will just never understand why it's become hugely popular. I mean, I even asked people, why is it so popular? Why do you use it? And people always come reply, because it's the new thing. Well, you have to have a better fucking reason for why you're using it. Ertu í fílu? Nei. Fannst þetta leiðileg? Nei. Ég meina, þetta bara skoðun einstaklings, það ekkert að því. En númer eitt það sem hann ætti að gera, ef ég á svara þessum eitthvað voðalega formlega. Ekki er of djúpur. Nei. En það sem fyrst þessum ætti að gera, slepptu þá bara að nota þetta, alveg eins og að sleppur að nota Facebook. Slepptu að fylgja þeim sem hún vilt ekki fylgja. Þetta ósköp einföld. Ég sé miklu meira notagildi fyrir ekki með fullri virðingu gagnvart Google, af því að Teddy situr undir hliðina okkur, til dæmis Google Reader. Ég fæ fullt af upplýsingum, fullt af fréttum, fullt af bara vinnutengdu efni sem ég að nota, beint í æð, bara as it happens. Í staði sem þessu Google Reader. Ég vekti á móti Twitter, sko. Nei, já, það ekki fyndi. Það þessu, sko. Þetta mjög fyndið. En hérna, ég fann annað, ég ætla bara aðeins fyrstunum aðeins í Twitterum ræðinni og, og hérna, við erum í tæknótinu. Þá fann ég annað vídeo, tengt Twitter, sem ekki, það ekkert að drulla þannlega yfir Twitter. Ég meina, ég líka alveg sammála einstaklingum. Ég þarf ekkert að vita þegar maðurinn fyrir búðina. Nei, það, ég þarf það, ekkert... það er einstaklega heimskulega. Nei, ég þarf ekkert að vita þegar einhverju í búðinu að borga. Það skiptir mig einhver máli. Ég miklu meira gaman að því til þess að segja, ok, mitt svona félagslega, eins og þegar við erum að hókra að grilla, eða við erum að skjótast, við erum í bíó, við erum að fara að gera eitthvað. Það svona... efnislega tengdir hlutir sem að gerast í samfélaginu á rauntíma til dæmis eins og G.I. Joe þegar við vorum að henni þá segir maður ég komin að G.I. Joe hvað finnst fólki það? Það skapar umræðu Já, eins og Just So Road Trusted Locals Herru, hvað þú með? Þetta You sit at your Mac all day long Typing and a coding and a rendering on All you little tweeps on Twitter street Love to see them update tweet, tweet, tweet I'm a tweet Ooh, I'm a tweet Ooh, I'm a tweet And I'm really gonna tweet tonight Every little follow, every bit.ly Every little tag in the big clutch Það þessi stelpa hún svoðan tweet Tweet Hún segir það sjálf Það meiri sem hún segir að search takkin á Twitter hann mikilvægur heldur en Google, hvað finnst þú það? Þetta lýgi Lýgi, bara einnfald En það hefur tekið eftir í þessu vitur hvað þetta rosalega hófar Allt og hófar, þetta samt bjór númer þrjú sko. Já, hann búin að Það var sust. Ekki fjögur Nei, fjögur, jafnvel betra Nei, hérna Sko, jú, Twitter nýtt trend Twitter bara status update Twitter svona gengur svolítið mikið út af limits Það má bara vera limit takmörkun. Hann takmarkar hversu marga staði út núna Hann takmarkar hversu hérna hversu mörg refreshum máttu raun gera í gegnum samskiptastaðlana. Og hann takmarkar hversu mikið einkalíf átt. Já, reyndar. Að vissu marki, að vissu leyti. Að miklu marki. Já. Að sjálfsu. Þetta hver... er bara, þú veist. Það alveg rétt. Það ekkit að, ég ekkit að neita því að ég meina einkalíf margra einstaklingar náttúrulega bara við bara gal opnast Já. Var ég einhver að fæðinga þetta inn hann um daginn? Jó, einhver það nú ekki bara einhver, það alltaf Sara þetta, sko. Nákvæmlega Hver Sara? Sara, kona framkvæmdastjóra Twitters twittaði á augnabliki sem hún fekk hrýðir Svo notaði hún þetta. iPhone app, hún twittaði það líka notaði iPhone app til þess að telja á milli tíða Hún ekki vilja að nota Android appi? á Google símanum Þú ert með Google Ég á Google síman sko já. Þetta svona grei, ég var að skoða hann í símundaginn, Helgi já. Ég ætla aldrei skoða þetta og vissi ekki að valla þetta væri til bara já. Vissi að Teddy eftir svona já. Og ég horfði á hann bara, ný, þetta svona svo iPhone með on-screen keyboard já, já. Þá ætla að Teddy gerði eitthvað og það kom bara fullsæst líkla ból bara Þetta alveg auðvitað fljótar að skrifa, sko? Já. Það miklu fljótar en iPhone. iPhone útlýslega miklu fallegri sími, sko? Ég veit nú að við ekki að iPhone aðeins þinnri, sko? Já. Smá. Það eiginlega bara eina, sko? Þetta þinn eitthvað svona, iPhone eitthvað svona. Líklaborðið tekur smá. Já, en það reyndar, þegar 3.0 útfærslan fyrir iPhone loksins kom, þegar hérna Sideways eða Landscape Keyboard loksins kom sem margir voru búin að velja væli nei Það nefnilega máli. Í alvöru? Já, ég nota miklu meira portrétt lyklaborðið vegna sem ég búin að venjast í. Já, vissulega. Ég bara... En hörðu, ég með nokkra spurningar varandi Google ljóðbútt. Já, prófaði. Hérna, ég heyrði einhvern tímann og las á Google vinnustöðunum
þá ætti alltaf að taka eitthvað svona eitthvað 5 mínútur og klukktíma til að leika ykkur og eitthvað og við erum eitthvað leikjasal og eitthvað er eitthvað til í því. Ja, pass. Pass? Nei, nei, er þetta okkar, ég má svara þessu sko. Máttu svara þessu? Já, ok. Er, nei, það ekki 5 mínútur. Þetta er 20 brúst tími heitir það. 20, já, ég ætlaði einhvern veginn. Þetta er, sem sagt, einn dagur í viku sem já. Það er bara að gera það sem vilt. Það er unni ekki það sem vilt og þetta er að vinna einhverjum verkefnum sem... Svona personal eigin, project sko. Ja. Ah. Þú vilt kannski búa til nýjan Twitter eða eitthvað Þú gerir það bara í þínu 20 tíma her, Google Reader var til útrúlega þessu reglu ekki Og Gmail Og Gmail Þetta er ótrúlega sniðu sko þetta er, Já, þetta er mjög sniðu ja, þetta er bara... Fólk getur greitt af þessu ha? Já Eins og nokkur gerðu Kaupa hlutabréf núna, já Þetta plugga Þetta plugga fullu Þetta er logoð En ég heyrði náttúrulega líka að þið voru með svona leikherbyggja sest, eins og í einu herbygginu voru þið kannski með vörpu og allar leikertölunar PlayStation, Wii og allt rasli Er það svo leysa? Já, þetta er sem var við satt sko Fennar tletti við hvað það er Við erum með, já Í þínum höfustöðum? Já, á mínu stað, þá voru við með allar þessar þrjár og drjá skjálpa og hérna drjá skjálpa fyrir hverja fyrir bara svona dik dik þetta enda fyrir videokonferens sko og getum við haft sko horta sjálf okkur og horta hína og svo spila tölvuleiki í sjálf ég held að Google eigi of mikið penning hvað Google meitað mikið þú með hana biljón biljónis nei ég ekki með sko úr einu yfir annað þó við séum með leikjaherbyggju og leikjastöf og leikjastaði þá hef ég náttúrulega heyrt að í höfustöðunum þar eru hérna kojur fólk fer að leggja sig í vinnutímanum já, ég ekki sé þess að kvöir en ég sé tjald það sem að geta farið að sofa bara einn í það var ekki stara miður ganginu það var mjög fint það eru snill þetta er vist hérna, mikið trend þetta, úrstu að segja okkur það í bandaríkjónum að það er mikið trend einmitt þetta að hvað ég segja, hérna matur tannlæknastofur, hárglössastofur svona heimilislegra vinnusvæði þær eru miklu meira afkastameiri heldur en strangar básastarfsemi ég er alveg held að sjálf það er alveg satt sko, þegar ég var í Ameríku þá skellti ég mér klippingu við hana og svo voru ægilega fínir kokkar hana maður fekk sér omlett og kokkur um að bara hana hann gerði það bara eitthvað bingo já, þeir eru mjög góðir feskir ávistir, kvöldmatur, hádegismatur, morgumatur bara eftir í hvernig var mætir já, já, svo bara verður lengur og far Þetta er mjög frálsvægt. Þetta er reynda svolítið kúl, sko. Þetta lokkar fólk að og fólk bara vinnur betur eða er ánægt. Já, það er ennig bara máli, sko. Ef þetta ekki ánægt, þá gerir ekki nýtt í vinni. Nei. Þessan elskar ég stefnu. Já, og Google. Og Google. Hvað heldur að YouTube overall, svona þú ert að skjóta í loftið, sé stort í petabætum eða hvað sem það er? Ég náttúrulega veit svarið, þannig ég má ekki svara Anskotin, stendur ekki bæklingum Nei, það stendur ekki að það Ég er samt sagt að YouTube er í 112 tungumálum Já Sem ég snitt Nei, hey, þetta er villið síða Herðu, já, þetta er Sörts Er þetta máttu ekki segja? Nei, þetta er Sörts sko. Þetta er sem fram Alls síðan okkar Hún á 112 tungumálum Og hérna 117 Og telur 5 Plat tungumál Eins og einhver Hvað voru þið með? Elmar Fett og Swedish Chef What? Já, þetta eitthvað svona auka sem þeim fannst við því Ég held að við sem með Pirate Speak líka Pirate? Speak okay. Já, ok, ég held að við erum með Pirate Bay líka Ég held að við sagði það Ég held að það sé en það í Svíþjóð, sko Já, ég held að Hérna Google Inc. California. Ok, þeir eru skráðið fyrir sem núna Ok, þeir voru ekki skráðið fyrir Google Is Það var hérna fyrirtæki, íslenskt fyrirtæki sem var skráð fyrir lénum fyrir svona, það var svona parking place til þess að erlendir aðlið geti keift inn á Ísning. Já, mér minnur í gamlanda að það mátti ekki erlendir aðlið. Nei, þeir máttu ekki, sko. Þannig að nú er greinlega búið að breyta því og það hefði Já, síðast Það er að koma endur í hennan það? Já, nei, 20. apríl 2009 var síðast gerðið breytingar hérna inni og það gæti alveg að vera einmitt þá sem þeir opni ég maður ekki hvernig er opni á Ísning Ég ætla að þess að bara spurja út í þetta Hvaða aðilar hjá Íslandi, á Íslandi væri staðsetti til að kaupa Google Is? Það ég bara? Já, bara þú Hann er herra Google Is Hann er herra Google Is Nei, Helgi, hvað er næsta efni? Herru, mér nokkar að sýna ykkur sko, þó ég sé gríðalegur Canon fan Canon myndavela fan Það þegar nú ætli að fara að þessi myndavelildina Þá var Nikon að gera svolítið kúl hlut Þú,
ég hef nú spurt út í nokkra Nikon vélar. Já, nokkra en Nikon. Nú er, ég er að tala hérna, consumer vélar sem er sérst litlu vélarnar. Point and shoot. Já, þeir eru að koma vel núna, held ég að þetta sé first projector vél. Þú tekur mynd, svo langar að sína fólki mynd. Nei. Það er skjávarpi í henni. Nei. Jú, tjekka þetta. Svo... Hi, I'm Duncan and this is the new Nikon S1000 PJ, which is their new compact for this year. It's a fairly standard premium Coolpix camera. It's got a 12 megapixel sensor, it's got a 5x optical zoom, it's got a little bit of onboard memory, but you can bulk that up with an SD card. It's got all your facial recognition sort of features and some new ones as well, including a skin softening function. It's got a nice bright 2.7 inch LCD screen, but it's also got one extra feature that I've never seen on a camera before. If we dim the lights slightly, then I can show you this. There's a button on top that when you press it, will let you project images onto a wall. Now this is pretty cool. What it means is that you can flick through images and view them from up to 40 inches across. If I step back a bit, you can see, you can adjust the, on top there's a little slider that lets you adjust the focus. And then it will also play video files. If I can quickly find a video, here's one. The video displays in 640 by 480 resolution, VGA resolution, and it looks pretty good, I think. It's also got a variety of slideshow options for if you want to display your photos, you can just put the camera down on the table and let it do its thing while you can narrate your fantastic holiday in Crete or whatever. Fyrsta kameran sem að varpar actually myndunum á vegginn. Það bara einbúður skjávarpi. Það var komnar nokkrar, býtum var ekki búið að tala einhver Nokia sem sem átti að geta gert líka. Já, ég reyndi ekki með að kynna mér það sko. Nei, já, já. En þetta er töff. Ég gafti. Já, þú trúðum mér ekki. Nei, mér fannst ég það kúl. Ég sá þetta upp á leiðin á Deep Review sem er virtasta myndavela review síða í heimi. Já. Þannig að þetta er satt og þetta er ógeðslega kúl. Við erum í partí, sjá við myndunar, 40 tommur á veggin. Bæði til bingo. Hlýtur það flott upp á batterí lífum að það? Þetta hlýtur reyndar a Nei, þessi, þetta er cool Herðu, Mjög töff Á meðan við erum að taka upp þennan þátt og það þá bara einn maður sem veit þá berst okkur skemmtileg grein sem að þessi maður meiri sér tvittað í dag og að því að við erum svo miklir Apple fanboys þá titillin þetta frá Vísi og titillin einfallega slasaðast og augu þegar iPhone sprakk What? Yes Sko, ég ætla ekki að lesa alltaf þessa grein Nei En, ég ætla aftur á móti að segja það að ég veiti þess að iPhone 3GS nýjasti síminn að hann hefur verið áða til að ofhitna og hvíta bakliðin hefur orðið bleik Nei. Á sumum símum sem ég hef séð á myndum að Og mikið power bara Já, það hann sko þetta speed up sem að GS-in áttu því að koma með er greinilega ekki Já. Til hins og góða Það hljóta að laga þetta Haldi ykkur bara í GE Já, ég bara Android, ha, Google Simi Herri, eða bara svona Nokia E66 sem fæst hvað? Herri, þetta flott háls Já, það flott band Herri, þessi fæst til dæmis í Nóaverslun og glemt bara ekki Herri Plug.is Herri, það annars sem ég sá fyrst að ég ætlum að hafa smá tekni þá þá langar mig að hafa smá myndavælega tekni hot. Ok Og hérna, ég sá á Facebook að Auðun, sem er lærður ljósmyndar núna lærður út í Ástralíu Auður Níelsson, hann kommentaði á link á Facebook og mér varst að fórum þetta og ég tjekka hvað það var og þetta semast er timelapse sem er semast, þú sýnir að hliði rætt í gegn og það semast er að búa til Macworld cover síðuna á blaðið þegar 3GS síminn kom út Thank you.
þessi gæði kann svolítið Photoshop. Já, það svolítið klár og gæði klár að taka myndir og prófa alveg fullt af lýsingum við að mynda þetta. Hún er svo hægri. Þú varst upptíkjum að sæna þau upp fyrir Chrome. Og við fengum svo mikið að classified information og meðan að vídeo var að rúla umsögn þetta ímistæki og svona sem var náttúrulega ekki byrta þið verður bara að býða betri tíma það eru svona behind the scenes finna mér svona DVD-disk sem við gefum út þokkalega herðu hérna, nei, þetta reynda svolítið kúl ég reynda að vísa ekki það myndin er sett inn á eftir á nei, og það er líka svo geðveikt vel gert sko. Þetta eru menn sem virkilega kunna þetta þeir Herðu, hérna, hvernig skal gera forsýðu Twitter? Hvað þarf að tala Twitter meira? Nei, ég búið með Twitter. Þetta fór orðbara næst. Hérna, þú ert búin að sjá þessa bíómynd? Já, ætlar ekki að lega Tedda að tala neitt meira. Já, Tedda átt að grípa inn í þegar hann vildi. Ég gríp inn í núna hérna. Já, herðu, áður við fyrir mig bíómyndina. Áður við fyrir mig bíómyndina. Þá hérna, alltaf ég setja þetta upp hérna og beða mig hérna nýð. Þá kom ég með... kom ég með einhverja gjafi hérna frá útlindinu Herið, þú fæði svona ból og þú fæði svona ból við erum að sýna þetta hérna og sýna logoði vel, sko, þrókar Þetta eftir að opna þetta bara ja. Sendur ekki örugglega en feeling lucky aftan á hann Jó, þetta gott að jammi, sko Yes! Feeling lucky Hvað, þetta medium large? Þinn XL Helgir á feiti Herið Herru, það gaman að segja frá því Helgir af að þessi bólur, svo ég grípaði fram fyrir þetta ef hann vilja segja svo lögur hann búinn til að bambus What? Þetta ótrúlega þægilega bóli þú verður bara að prófa að sjá efnið af Ég ætla að mæta við þessu vinn, ég veit ekki hversu margir vinnufélagir eiga Google ból Ertu búin að gefa öllum í vinnunni það? Engin enn þá allavega Þessi eru bambus sko ég Er það rosa spesa? Já, mátti ekki þó enn þóttar Allt ég fekk svona ból í jólagjöf frá þetta og hann ennþá í skápnum frá einu sinni Nei, þetta snillt, takk að þið kærlega fyrir Hálíði Og takk kærlega fyrir að koma þetta Algjör snillt að fá þig Við ætlum nú allan að gefa þetta tilbaka Það er klassíski bólurinn Býttu að færa hann ekki VIP bólurinn Viltu upp í sinni hvernig? Ha, nei, svartur Það er alveg mátt fá Hefða, hundur rakst í hann svolítið hárur Ég lánaði hann svona Heyrðu, hérna Takk ykkur Takk sem leiðis Og vonandi við bara Fóðum með innherri upplýsingar Setna mér En Helgi... hérna, er eitt Hérna, af því að þú ert alltaf í útilegum Útilegum, skáttinn Skáttinn Ég frétta að þú ættir ekki tjaldið í skáttinn Herri, nei, það er satt Og hérna, það sem að við Vorum einu sinni að gefa nóvavarning Og áttum eitt tjald auka Og við sem ég hvað sem að gera við það Þá ákveðum við að gefa þér það Já, og við viljum semst fá þetta með það hérna þetta bara svona gúli tjald það þolir alveg 60 metrar sekundu og mínus 30 frosti öll já, alveg frosti 600 metrar af fjall já, og við viljum semst fá myndaðir frá Þýskalandi við tjaldið tjaldað jesus, það er að vera snjór nei, fyrir utan Google stöðanar það er ekki merta hæli nei, það er ekki framkvæmt Það er high secret, sko, veit ekki hvað það nema ég. Herri, já, ég þakka fyrir þetta. Þetta er grillna að sponsaði hennar nógu. Nei, þetta er bara því áttum dagangs. Já, ok, flott. Ég þakka aftur. Takk. Já. Takk. Herri, bíómyndin. Já. The Goods, Live Hard, Sell Hard. Þetta er hérna mynd þar sem að... Meistarinn okkur, Ari Gold. Ari Gold leikur í, þessi maður er... Það er nú eitthvað, þetta er náttúrulega ekki Ari Gold, en jæja. Jeremy Piven, heitir hann, og Will Ferrell og fleiri leikir í sérna mynd. Þetta er semst frá þeim sum og gerðu Tala Geta Nights. Já, og fleiri myndir. Það semst hann, Ari Gold, eða félaginn, Jeremy. Jeremy Piven. Hann er semst sölum að dauðum það sem orða það, sko. Yes. Hann getur selt allt. Allt. Hann getur sér það. Og þetta sérst er bara misjón í myndinni að hann byrjar að vinna á bílasölu yes. og þá bara að selja alla bílana. Yes. Og góður húmor. Góður húmor. Hann er rosalega mikið í Ari Gold feelingnum í sér. Ég ætla einmitt að segja. Mm. Hann lúkar rosalega Ari Goldlegur í þessari mynd. Hann er með sömu stælan og allt. Algjörlega sko. Og sem er alltaf best í þessi maður á bara verið þannig hlutverki. Það er bara algjör snild að horfa. Það er þessi harði nagli sko. Eins og er í trailernum atriðinu hann er í flugvélinni og allar að kveiki sígarettu og flugfræðan kemur á bannanum allar að senda á hann flugeftirliti hann er samt að snúa upp að all flugvélinu fær þess að reykja nákvæmlega briljant herru
Endilega, við mælum með þessari mynd. Já. Þumallu upp hjá mér, en hvað marga steikur? Fær þessi steikur? Þessi fær steikur. Það steik, hvað hefur gefin? Hefur gefin bíla? Við getum gefin bíla. Náttúrulega er þetta snýst svolítið mikið bíla. Snýst bíluna. Gefum henni... Þrjá rauða. Hvað, fimm? Já. Já, ég vil að gefin henni fjóra. Ok. Já. Hvað það, þrjá rauða bílar og einn gulur? Nei, betur, það einn blár. Einn blár, einn rauður, einn gulur, já. Hálfur græn. Við lístum vel á þetta. Nei, ekki. Það réttu lítið þér. Herra, svo bara minna fólk að senda okkur efni í tónatali. Yes. Benda okkur á staðsningar. Þakkir. Og munna íta auglýsingarnir í Google. Það mikið plug. Hann bara plugga. Hann takk fyrir í dag.